Tepang iti tangatan. Inapalabas, nagpaliw da Miguel Cantoro iti sugalan, ngem nabulilyaso ti panangray dagiti otoridad ti sugalan. At da napasamak aranget, nagururay met ni Bakit Amalia ngem nilaing toro ti simangpet. Saan met analapdan ni Amalia ni Rosalia, ket pimanolatan anapan ijay paraiso. Impakaamon ni Toro ken ni Amalia ti ipapanaw ti Bakit. Itagagayem, tenggenyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nanamulyo! Nanamulyo! Kupay, kas ka lang maururaman. Nginana Rosalyo, Apay ni Rosalia. napanlag ta igi mansyon ni Don Braulio. Anya, Nasabat ko itay iti paraangan, kat imbaga na kanyak ti papan na igi mansyon. saan adim nga kanyak ni Rosalia? Talaga nga impilit na tinapan iti ayanti sa iro at tao. Anya ti aramidon tayo, nana. Diyak amo. Diyak amo, Toro. Nakapanawin ti Jeep ang nagluganak nga imay iti da ito'y alugar. Adayo pa iti pagnaag amapan iti paraiso. Magmagna akon nga agturong iti sungadan ti paraiso. Patsyag nga ijay ti tinurong ni Ma'am Althea. Nagbaliw itay ti pangedeng ko. Nga iti mansyong ti umuna apapanak. Ay, makaambuditan. Noan niya ti aramiden kanyak dagiti buyot ni Don Braulio. Tinapatag. Makitak ni Ma'am Althea. Ay, saan amaaklon ti konsensyak. No addadakes amapasamak ken kuana. Kabaelak nga isebba ti biagkaw. Gapulaeng kin ni Ma'am Althea. Aramidek ti amain. Masalak ni baklakit day iti ima ni Don Braulio. Anong turong nga bakit nito ay? Sino ti... Ini Bakit Rosalia? Ano peso? Bakit Rosalia nga peso ti turong dito, kaka ba? Nagturo din dito bakit tayo may pay dito hide out nagmay sa. Pilay! Apay nga may ka dito Bakit Rosalia? Sapsapulag ni Ma'am Althea. Anya? Amom ka day no sa dino ti ayanda. Saan ako naglibakan ka? Adda ditoy, ni Althea. Yung maunot lang serbi na nga may ka ditoy. Anya ti kaya mo asawang Pilay. Saan mo mutla nga malukoy apumano dito'y paraiso? Gaputa na ingat tibili ni Don Braulio. Abantayan mi anay bag ni Althea. Lukas ta. Impopaw ni Don Braulio ni Ma'am Althea. Nalawag mo't sigurong tinanggag mo, Bakit Rosalia? Pangaase, Pilay. Kaya't ko makita ni Ma'am Althea. Alo, kapno di mo mo't kuna anak da sa klaunan, Bakit Rosalia? Sige, ipakita kan ka ni Althea. Ala, sumurot ka kanya. Saan ang bang asimurot ka kanyak dito Inana Rosalia? Ang mga nudakas lang, teramiden kan katipuyot ni Don Braulio. Di ka madanagan, Ma'am Althea. Talaga nga insagan akong tibagay. Iti posible nga aramiden kanyak da Pilay. Nga Nana Rosalia. Kumusta ka, Ma'am? Kabalak nga ibturan ti aramiden ita kanyak ni Ninong. Kinabil na kakaday ti awanan bain. Wen, sinaktan na ka. Kathusto kayo. Inagaw ni Don Braulio. Isa ni ko dagiti dadakkel ko. Ma'am, Iso ang mismo tinangipod no kanyak. Iso nga impopok na iti daytoy asilit. anya. Panawan na ko Nana Rosalia. Diyak kaya't amasangputan na ka dito eh.
Saan ka panawan, ma'am? Agtalinaod akmeten iti daytoy asilen tapno saranayon ka. Anya, Sa anak matlaang amakain na no panawan kalatan dito. Nana Rosalia. Di ka madanagan, ma'am. Nakasagana ak amang sangaw kini Don Braulio. Nakasagana ak. Saan matan na nagsubli ni Rosalia dito balay ni Marcelina? Hanya nga tahan tinapasamak kan ko na. Nalapit asap-sapulan na pailang aging gaitan ni Ma'am Althea, Nana. Imbagak matan kan ko na asaanan arumrumwar. Ngam nagpilit lata. Dakas atao ni Don Braulio. Amangan no kabilan na ni Rosalia no nakadano ng ijay mansyon. Masiguradok nga agdamag ijay maipapankan ni Althea. Sa bagay, maawatak ni Rosalia. Gapo, taisuti talaga anang tagtagibi kan ni Althea. Nana Amalia. Sige, panawan na kun dito'y balay, Toro. Agsublikan iti pakanan nga ayan ni Marcelina. Sumarunuak ijay, tapno tumulong. O Nana. Sige, panawan kayo pa'y nga ron. Pili, sa dino ti ayan ni Bakat Rosalia. Kadwa ni Althea iti nang ipupukan nyo asilenyos. Anya. Nagturad matanda ya Bakat Rosalia. Taisupay na mismo ti masidag dito'y hideout. Naklatak nga rod. Hindi makita dagiti buyot tayo ti sumunga na bakit. Sapsapulan na ni Althea. Sa bagay, saan ako na mas daaw no apay asapulan na ni Althea? Ay sungamin tinabayan ka ng tarakan kan Juana. Anya teramidon mi ti dayja bakit? Anya pa'y kuma? Natural. Kadwa ni Althea iti salad amay buko. Isumat lang tinangisabay ti bagay na dito paraiso. Boss, Dakkel ti basol kanyak day jaya bakit. Ay sulakit di tinangibaga ti amin kontra kanya. boss. Ala, kaya't ko ang makita day jaya Bakat Rosalia. Baby, ituloy mo ti agbantay dito'y hideout. Nagturad ka matan, tasikapayan a mismo ti masidag dito'y paraiso, Bakat Rosalia. Sinapol ko ni Ma'am Althea, sir. Sana rumbang nga ipupok mo iti daytoy asilen ti pudpud no. Ngakin kukway iti para isaw. Anya, Nilahang Ma'am Althea ti adakarbangan na iti daytoy a para isaw. Kaputa daytoy ti pagtaengan dagiti pinatay mo adadakkel na. awan ti karbengam, amang ibaga kanya ti kasta. Manong! Di mo kabilan ni Nana Rosalia! Manakipiyang dahito abakan. Patayan na kaong Don Braulio. Naamuan matlangan ni Ma'am Althea ti amain. Awanan ti ilimod ko pa'y ko na. Talaga apatayan ka, Rosalia. Saan? Di mo ipaturong ti baltog mo kan kuana. Pangasim ta di mo patayon. Sige, iputok mo iti ulok ti paltog mo Don Braulio. Nakasagana ak iti aramidam. Syaklangan ti paltogam ninong. Di mo ni ramraman ni Nana Rosalia. Pangasim! Toro, pangaasin tadi mo ipagpagakan ni Miguel ti ipapan ni Rosalia iti mansyon. Apay Nana. Jak kayat tiriribok. Kan jak kayat ang mapanamis mo ni Miguel iti dayja a lugar. Nana Amalia. Makaamuditan no anya ti mapasamak. Basta jak kayat ang mapaan ti anak ko iti dayjay a lugar.
May samatan nga aldaw asaan anagawid ni Nana Rosalia. Impyerno ti tinurong ni Rosalia. Sa anak mat anag kurang anang bagbagakan ko na. Ang nagpilit matlata. Diyos ko. Naadala ko mamaaramida, Nana. Siya akong amis mo ti mapan iti dayja alugar. Saan akas karina ti umasidag kadagiti adipan ni Satanas. Maawatak ni Nana Amalia. No apay adina kayat nga ipakaamok kin ni Miguel. Ti papan ni Nana Rosalia iti mansyon. Likliklikan ni Nana Amalia ti panagsaw da Miguel kan ki Amana. Toro. Aniton proud. Sika maggayam-gayam. Adda ka di parikot. Awan. Anya kumangay ti pagparikotak. Itay pa anagad dayo ti turong ti imatang mo. Nasiputak pa iti panagtantanamitim mo. Sikamot gayam. Uray ti panagtantanamitim ko. Madlaw mo pa. Ibagam kanyak na da parikot, Toro. Gayam. Amamukan. Di mo mailimad kanyak, nga da pagparparikot am launay. Awan da ito gayam. Nagsabat na gitikiday mo. Kahit asawan da ita. At da pa kariribukan. Ibagak nga tati amin kan kuwana. Sungbatan nak Toro. Ibagam, nuan niya ti parikot. No saan man na nagbaligi ti panangrid ko madagiti otoridad iti sugalan ni Don Braulio. Sigurad wag itaasaanan ang makaliklik dagiti operator. Gayam. Namuntarak iti bomba ti aglawlaw ti pasdek. Sigurad wag ngawan may raman nga inosente. Parbangunan. Kat apaman ang makarwar dagiti agsusugal. Pabatakak ti bomba. Babaan ti detonator. Gayam. Narigat gayam ti basta agtaliklatan. Kadag iti pagipulpulungam nga opisyal iti pulisya. Husto ka. Isu asya kon ti agtignay. Rinukar mo't lang ti ugali da. Akas kadag iti sindikato. Nalabit adakil agatad ti maaw-awat na. Isu nga agaramid damatan iti iligal. Protection. Bilag kan kinabaknang. Titartari gagayan dagiti mabaybayadan ang miyembro dagiti skalawags. Gayam. Kitang umdiring muar alalaki manipod iti sugalan. Mailasin ko. Tiawanan pain. Isuday tajay may sa kadagiti sekreta ti polis. Santa nagbidot iti panangipapan, Tora. Set up tinapasamak idi na minsan pa'y arabi. Dayjay, imunagmat lang iti sugalan. Nagbaliw ti pangidang ko. Jakon pabatakan ti bombangain montar ko. Anya nga iti aramidam gayam. Sarkaklatan ti sugalan. Kat paltugak dagiti operator. Ken dagiti lumaban kanyak. Agbati ka dito eh. Siya kon ti makamo iti amin. Ay. Masita tong itang sugsugal. Hirigap tayo itong ti pasdag. Wen, Bordagol. Ato manan tinapastrak dito yung sugalan. Sakan na hindi ni bro. Hoy! Sino ka? At kami nga pastrak iti ang sugal. Tagsira kami. Saan nga sugal ti gagarak dito eh? Ano rod? Siya kon amis mo ti mangisara iti sugalan. Pinaltugan mo ito ni Bordagol. Dito yung mo ti parakan ka. Limuwaran dagiti ang sugalan. Kanalbong ti mga kulito nagtisugalan. Kumusta nga tan ni Miguel? Sapay lapot. Naputakan ti muntar ni Miguel abumba. Sa dino nga rod itan tayan. Kartingan, Toro. Mapantan iti nang iparking ang iti motorsiklo. Pumanaw tan iti dayto alugar. Gayam!
Yata! Natayan dagiti para bantay ko iti sugalan, Billy. Sana napakpakadaan ti amin, boss. Ure ti opisyal abaybayadan tayo. Kat awan na aramidan na. No sino man day di adursok anang dadaan iti negosyo. Talaga patayak ti awanan pain. Tagasam, pinabetak na ti pasdek nga ayan ti sugalan. Boss. Sana na nasaya ti mapaspasama, Billy. Ininoten ang mapukpukaw dagiti illegal apamastrakan ni Don Braulio, Toro. Gayam. Tilangan iraraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio ti maururay. Patsak ako mapsot ti grupo na. Numastrakan ti hideout na. May saka dagiti tumulong amang parmak kadagiti buyot ni Don Braulio. Katsak metan a mismo timang patay. Iti awanan bain a leader dagiti sindikato. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, tiwiliwain natin gan ti talulaing nga napaset, tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, impakamon ni Toro kan Amalia ti ipapan ni Rosalia ijay mansyon ni Don Braulio. Nakagteng nga rod ni Rosalia iti paraiso kat nakita na ni Altea. Nagtultuloy met ti panagpaliw da Miguel kan Toro iti sugalan. Itagagayem, denggenyo ti tuloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Ininoten ang mapukpukaw dagiti illegal nga aramid ni Don Braulio, Toro. Gayam. Tilangan pa ng raot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio ti maururay. Patsak, kumapsutan ti grupo na, no ti hideout ti mastrek dagiti pan nakabagiti linteg. May sa kadagiti tumulong amang parmak kadagiti buyot ni Don Braulio. Katsak metten a mismo, timang patay iti awanan bain a leader dagiti sindikato. Gayam. Tilata ka din pa ng raot yu iti hideout ni Don Braulio. Tiyadda iti panunot mo. Apay nasaludsud mo dayta, Toro? Saan ka di anapatagkan ka ni Altea? Saan ka di mat anapatagkan ka? Kas may sagay mo. Anya klase ti saludsud dayta, Toro? Siyempre, napatag kayo kanyak. No talaga mo't lang anapatag kami kan ka. Di mon ituloy ti planong apanang patay kini Don Braulio. Anya? Iti daytoy akan ito. Adupay ti pagbaliwan ti amin gayam. Agpanunot ka animbag. Napatag ka kanyak, kas gayam mo. Diyak kayak adumteng ti panawan. Asika ti mapukaw ko. Toro? Sapay lang ko ma. Tadi mo ikan iti sabali akay papanan tinebagakan ka. Kaya't ka lang iliklik iti posible apakay sagmakam. Gayam. Si kamot lang tinag ko na kanyak. Anarasi ti biyag. No ti biyag ti mapukaw. Saanan amay sublipay. Toro? Gayam. Saan akon anaragsak? Numangag ko kan katibalikas. Akayat mo asika amis mo timang patay kini Don Braulio. Toro? Apay ka di akayat da nga iliklik kini Don Braulio? Gaputa... Tanya? Lipati mo, tinibagakan ka, gayam. Lipati man. Don Braulio, apay ngay nawis nakdit kusina ti paraisaw. Anya ngay taramidok dito eh. Simple lang, Rosalia. Kailiw ko dagiti putahe alutlutuam.
Anya, Agluto ka kadag iti paggugusto ka makmakan. Ala, mapanggay di kusina, kat nawaya kang agluto. nalipatam sa matan Don Braulio. Sana kaun amang manggad ka. Ah, Rosalia, di nagsumbatan di kasta. No imbaong ka, agtungpal ka dagos. Sana kaun ngagtungpalkan ka iti kaanuman, Don Braulio. Anya, Nalawag ti kinunak. Sana kaun ngagtalagkan ka. kasta gaya mo. Di na bakalan, Don Braulio. Nagsimpi lang ti pangipapaw na kanta. Iswabag ka lang karang. Aging ka iti matay ka. Saan ang makagas, Don Braulio? Agtungwal ako iti pagayatam. Titungad ka. Rosalia, iga mamaglatan di pinagkal ko at ang mo. Ha? Apay, nasakit? Ako yung kapayan. Basol mo matlay at di ka nagtungpaladagos kanyak. Ala, agtignay ka ang tamabisina ko, Rosalia. Ado ti mabalin mo alutwan dito'y paraiso. Nabayag ajak naramanan na gito'y amakmakan, Rosalia. Sana nang baliw ti ayamuom ti asok ngagtaod kadag iti linutom. Naidasar ko amin ang dagiti impalutom kanyak amakmakan, Don Braulio. Ala, agtugaw ka, kat sumango ka kanyak dito lamisaan. Saan ka pumampanaw? Don Braulio. Agtugaw ka, kunakman! Wan, Don Braulio. Una karamanan ti nalauya a karne ti baka. Rosalia, yawat mo kanyak ti malukong. Wan, sir. Atoy. Pah! Punyeta! Apa kasto'y tiraman ti linutom, ha? Don Braulio. Jak kurso na dati panang kimplam. Luklukwen ka di? Ay, saan, Don Braulio? Apay kumalukon kayo. Saan nakastoy ti sigod a panang kimplam, Rosalia? Namnamak metlakit din ang magusto at tinaangarakam ni tibakap niya! Sir, impuyat mo iti rupak tinaputot asabaw. Dahil tatilumpagin ka! Malamaw ti kudil mo! Babag tinagpudot asabaw! Mabaltiya. Talagang haawanan pa niya ni Ninong Braulio. Naglabakan. Kan nagsugatan tinalanok ako dil mo iti rupa. Mabaltiya. Magpikpikar ka. Nana, anya ka din ti mapaspasama kan ka. Ay, Diyos ko. Nabara. Kanalumis ti masapuyot ko iti bakin. Anya ti kaya kasawan da ito. Ma'am,
Di akong maibturan ti apgas, ti Rupak. Nagsadiay, kan nabibinagan ti Rupak. Mabiit lang, nanay. Ang kidawak iti tulong ka dagiti agbambantay diti paraiso. Paparayan ni Altea iti sila. Dili ni Don Braulio agatlog na mga. Mabay nga mo ibag pagama. Sabi na naman ni Don Braulio na nagpupunong ikikikilay na. Nagsardingan nga paparayan. Nabanugmut lang siguro ti awanan bay. Nana Rosalia, magsakit kan ka po iti marikris na masakit iti mo. Ma'am Altea, mawaw kan mapisinak. Itayak pa'y nga agpapaarayan. Ngamawan ti makangkang kanyak, nana. Kaslaawan tao iti ruara. Imposible nga awan, ma'am. Di dala kaya ti dumgagan ka. Oray siya. Mabisinak mata. Saan pa'y anang yag iti makan ni Billy? Patib ka rin talata ti pakinakam ta, ma'am. Saan arumbang agkibos ti biyagta iti na ito'y asilin. Nana, Ma'am Altea, kukuhayo na ito'y abalay. Sikat yadda karbangan na iti na ito'y aparaiso. Nana Rosalia. Kabisadok na ito alukar. Kaputa, kanayon nakidi nga awisan ti naam nga agluto. No kastagad na maangay apasken. Nana, No kas pagarigan. Tadituyan na sila ti pakauyusan ti biyak ko. Awanan ti maaramida. saan nan? Saan arumbang amatay ka? Ikagumaan ti aglibas dito'y asilid. Nakita tila nga itay ni Don Braulio, ma'am. Nagtadam dagiti matahan na. Sabali tinagparik na kanyak nga aurana. Talaga kaya't nakapatayan. Anya? Adon adaras, anakitak ti kasjay adjar na. Kada kami ababaunan iti mansyon. Saan tao ni Don Braulio? Satanas! Magpaparayat ito ni Alte Jeda na hideout, boss. Kat? Anya tinaramid mo, Billy? Nagtungpalak itibilin mo, boss. Jack linuknukatan ti silid anak ay pupukan da ka ni Bakat Rosalia. Nasaya at di mo inaramid da ita. Agpakpakasin ni Altea ang maitaray ko maidyo ospital ni Bakat Rosalia. Tamasakit ka no, boss. Nakaraw ka no tigurigur na. Billy, saan agurigor ti marikrik na day dya Bakat Rosalia? No dikat naapgas ti entero a bagina. Gapo iti inaramid ko kenkwana. Ha? Insabag ko kenkwana tinapudot adigo. Tadyak nagustuhan ti pan nakaluto na. Anya? Kang runaan ana apektaran ti rupa day jaya Bakat. Nalapit. Nagbinatlagan ti nagdiswan ti napudot asabaw iti bagina. Isong agsakitan ti awanan bain. Anya nga ron ti aramiden mi iti dayja Bakat, boss. Iya karyo iti staff house ti hideout Daltea kan Rosalia. Sana rumbang amatay da iti seled anang ipupukak kadakwada. Anya ti kaya ti asawan, boss. Tapno awanan ti tubang iti kinabaknang ko. Patayak matan ni Altea. Anya? Tungpalan ti ibagbagakan ka, Billy.
iti staff house ti pangipak niyanyo kadakwada kan ni Bakit Rosalia. Kalpasan ang mapapatay ko ida, uraman nyo ti staff house. Tapnuawan ti agbalin nga ebidensya kontra kanyak. Boss, O anya, Billy. Nalawag ka di lang dagitimbagakan ka? boss. Oh, apaya di nagsumbatan. Agkidaw ako may tipabor kada kayo, boss. Aber, anya data? Siyak lang ang timang patay kadakwada ka ni Bakit Rosalia. Saan na nasken ang mauram pa iti bangkay da? Dinanog na matan, boss. Salong asigang pailag met tipiling ko kan ka. Ha? Imbagak lang arudan tirong pangaramidan nyo. Boss, Ala, di ka nagdadaan iti oras, Billy. Kalpasan na maiyakaryo dagiti awanan bain iti staff house, sumaruno akmetan, ket papatayag dal Teya, kan Rosalia. Oh, Billy, apa yung kaslad na pagkaburi-burok? kakadwa. Agsaga na kayo. Abay, Billy! Hoy! Yakar tayo dal tayo kan Bakit Rosalia iti staff house. Ano? Oh, okay, guy. Naiputputong dahi nga staff house dito para isa. Isa o maipatong palatan ni Don Braulio ti kayat na mapasama. Oh, Billy, kanya nga miti pang panggapon ni Don Braulio nga namitin ka na kwado. Ngayon, ito namitin tayo. Kalpasan ang mapatay na ida. Uraman tayo kano ti staff house. Ano? Ay, sayang lang kinalignos ni babae nung makulam lang yung bangkay do. Sayang! Yan, Dahi tati pa kaburi-burak launay. ay, puntas pa. Nabayaga panawan a paggargar tumakday dya babae. Ang papatayin lang ni Don Braulio. Billy, nawaya ka ang mangurong naskin ko na. Nabayatan ti kawan pa ni Don Braulio. Saan ka na, kawan ba? Hoy! Ay, salamat! Sana mabalin kakadwa. Eh, apa yan, Billy? Lumamuan ni Don Braulio ang nakibiyang ni Altea. Siyak mati patayin na. Sana bale, saan naramas mo mo ti babae ako sunadam. Anya. Sana yun? Katawan! Danong ka, Billy! Sana ka makirinrin nabak kada kayo, ha? Saan nga amin agundaway? Kat rinarabak ti amoy. Ipakpakita yung lang awan respeto yung kanyak amakanawan ni Don Braulio. Ano ka kami, Billy? Di ulabsan ti mangrabak kanyak. Tapatayon kayo man. Akas iti inaramid ko kani Jaime. Naawatan niyo. Oo. Naawatan ni Billy. Apay nga inya karda kami dito yung staff house, Billy. Kan apay na gito'y amakmakan. Agkakahimas na kita amakmakan, Altea. Mangan kayo anay bag kani Bakit Rosalia. Anya? Agbusog kayo adwa. Amok ang mabisbisin kayon. Pili, pangaasim, taway-awayaan na kami kini Ma'am Altea dito. Sana mabalin, Bakit Rosalia? Agtungtong palak lang itibilin kanyak ti amok. Anya? Iti daytoy akan ito. Itala nga ramidak ti kastoy itibiyag ko. Billy. Noan yaman dagiti madin ang aramid ko kan ka. Pakawanan na ko ma, Altea. Anya? Ala akong dayto akong daway amang matmat iti napinta sa rupam. Gaputay ti panaglabas ti oras. Agbalintulangan alagip ti amin. Anya ti kayat mo asawan, Bilay. Saan kakaraman iti bagbagak ka ni Altea, Bakit Rosalia? Gaputapulos adi kan tumalagip. Anya, Mangan kayan, tagturungan dito'y ni Don Braulio. Agbusog kayo anaimbag. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem,
Iti liway na denggen ti dwalangan na paset ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Repotaso. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Tapang iti tangatang!